хьоьга юьхь-дуьхьал дӀахьаьлча, хьо валарна висарна юкъахь ву хьуна аьлча, хӀун хьал хила деза стагехь? Оцу кепара хьал хилла цуьнга делахь, дехар дина-кх цо. Цхьа дехар дара шен, кӀира хан лахьара шен. Даьхни дара шен, доьзал бара шен. Шен доьзалца Ӏадика а йийр яра ша, листа дезаш гӀуллакхаш дара шен, дӀавахийтахьара ша кӀиранна аьлла. Делахь хьо вахийта йиш яц шайн, оцу кӀиранна догӀу молха а делла. Хьо оцу кӀиранах латтор волуш долу, хьуна жима гӀо дийр долуш долу молха а делла, вохуьйтур ву шаьш аьлла. Цул тӀаьхьа и молханаш а эцна дӀавахара иза. ДӀавахчахь, юха а баккха вай, хӀун ойла хила еза оцу стагехь, хӀун самукъа хила деза цунна, ойланехь, гӀайгӀанехь, гӀайгӀане вара и стаг. ХӀунда аьлча доьзал а бу, даьхни а ду, дуьне а ду. ГӀайгӀане а волуш, шен накъостий хьа а гулбина, тӀаьххьара шен накъосташ чай молуш Ӏаш, цхьанхьа хьежана Ӏаш болуш, оцу уллехь хиллера жижиг духкуш чоь. Оцу дехьа гондахьа цхьа йоккха стаг еара цунна, цхьа хӀумаш хьалаайхьош. Шен ойла еш, хӀокхара муьлуш долу чайнах, хӀокхара долу самукъах, хӀокхунна кийрахь дерг шен цхьаьна ца догӀуш хиъна Ӏаш волу, вахана оцу йоккхачу стагана тӀе а вахана, хӀун леладо элира цо. Шен ворхӀ йоӀ яра шен, элира оцу йоккхачу стага. Оцу ворхӀ йоӀанна хӀокху мясной чохь жижиг духкуш болчу наха дӀакхийсина даьӀахкаш лахьайо ша. Уьш даьӀахкаш кхехка а яй царна яам йо ша. Ва даьӀахках хӀун яам йо аьлча, кхин аьтто бац шен долчух таро йо ша, элира цо. Оццехь вилхара иза. Даьхни хилла цунна, велха а вилхина, оцу зудчуьнга элира цо: «Хьуна кӀиран и ворхӀ йоӀанна, эхь боху яам ян мел жижиг деза хьуна?» «Ах кийла жижиг деза шена», элира цо. «Ва ах кийланах ворхӀ бер муха даккхало, даккхало шега, дика ду». Жижиг духкуш волу стаг хьа а кхайкхина. Цуьнга: «Кийлан мах хӀун бу?» «ХӀоккхул бу». «КӀиран хӀора кӀирнах ши кийла жижиг ахь дӀалуриг шаран моццал мах хуьлу?» «ХӀоккхул мах хуьлу», аьлла, и мах дӀа а белла дӀавахара иза. Оцу зудчунна хӀора кӀирнах ши кийла жижиг лур ду ахь шара коьртехь. Цунна бохуш болу мах дӀа а белла, дӀа а вахана, шен доьзалца Ӏадика а йина. И чоьхьа ваьллачохь, да чоьхьа ваьллачохь, велавелла, векхавелла гичахь, самукъа доцуш, цхьаьллиг цхьана балха самукъа долуш воцуш волу да велавелла гичахь, йоӀ элира: «Ай, шен да, хьо ма чӀогӀа самукъане ву, хӀун хилла хьуна?» аьлла. Иштта боху бийцира цо. И боху бийцичахь, йоӀа ши куьг хьалаайина, Деле доӀа дира: «Я АллахӀ, веза хила волу Дела, аьлла. Тахана хӀокху сан дас шен доьхна долуш долу даг цӀийне, оцу йоккхачу стеган хьаьстина долуш долу дог тахана хӀокху сан дена гӀоле яй дог хьаста», аьлла, доӀа дира оцу йоӀа. Оцу йоккхачу стеган шен доьзална дан хӀума доцуш йолуш йолу йоккха стеган дог хьаьстира хӀокхо, тахана хӀокхунна дагана гӀоле е аьлла, доӀа дира. Цул тӀаьхьа шен хьалхалера операци дӀавигира иза. Кхечу махка дӀа а вигина, обследовани йина, чекхваьккхина операци, уьш кечам беш бохкуш, лор хьаиккхина веара, хуьлийла а дац иза, бакъ дац иза. Хуьлийла а дац, бакъ дац иза. Шайн гӀирс галбаьлла хир бу, юха хьовсур ду вай, юха а хьовсура уьш, юха а ша ма-дарра гайтира. «ХӀай стаг, хӀай, элира цо, ахь лела хӀун дина? Хьо дӀавоьдуш хила йолуш йолу цамгар я яц хьан, и цамгар хилчий кӀиран чохь дарба далуш цамгар яц иза. Ахь хӀокху дуьненна тӀехь хӀуъа препарат дӀа лелийчий кӀиран чохь хьуна хьан дог хӀокху кепара даккхалур долуш цамгар яц иза. Ахь лела хӀун дина?» аьлла, ша лелийна боху бийцира цо. Цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн цомгуш болчарна тӀера сагӀина хӀума лолаш, оцу сагӀано хьалха богӀур бу шуна ша. Иза масал ду иза, бусалба нахана доккха масал ду иза, Ӏеламнаха шайн жайнашкахь а эцна, бусалба нахана сийлахь волчу АллахӀ Делан ницкъ кхочу ду иза бахьанашха, мусаббибул асбаб, бахьанашха бахьана хӀоттош верг сийлахь волу АллахӀ Дела ву, ва хӀува Ӏала кулли шайъин.